Good morning everyone, ladies and gentlemen. Haimena ze kelum da. Namai apau gu channel ge ne samsa wang dai rabe zene, rasuang gu kebang kangkutbe rasam i sai ra de lei. Rasuang rasam â i sa sua mak ku, leusedu pa kebang teibe rasam, kechîngme ne heleu tew ai diak kaibe ramme bam dadege, pa kebang kangkutbe rasam i sai ra de lei. Zaine rasuang kebang kangkutbe rasam i sa chu makbe suage, i samkat sai gu lei. A zatme nung, a sikiname nung, a gu channel ge video misongga i sa tat se bam leusedu, i elei riasia ziemme kuâ sabe ge mâ keta leine ge peria wangchang makbe ziegene, a gu channel ze like tew lau, subscribe tew lau, share tew lau ze cheu ze i luakat tu rangai mak te lei. Leusedu, nangnui kekat du ka'nggiabe tew ze, a gu channel ze like, share, subscribe tew lau kacheube ze i a lam gene ningnui du request tew de lei. Video hai peirei langtat ti leusedu i mai kat tu apau rasam ze ningnui suage i paî mak te lei, leusedu namai â i a lam gene ningnui du kekiambe sam pei ze, a gu channel ze like, share, subscribe tew lau kacheube i ningnui du kiam mai de lei. Zaine pa kenabe ge, namai rasuang kebang teibe rasam i sai gu, pe rasam mâ ti mak ta, rasuang rasam ze i sa rabe ze mak ta di ga, pa kebang teibe rasam runne i sau dadi ga mâ ti mak lei. Zaine ai rasuang kebang teibe rasam sa luai suai dezaine, pechâng dezaine anui ngking wang dai rabe sam bam kat ze i sai gu lei. Anui hezieme kedei peirei lungbe ge, anui hezieme ne Silchar lung chang ze, zaine Kumbuing ne henam tewbeibe gene, Kubingram ze ntakpat lei kacheube nchui benai, anui zieme Silchar lung chang lei kacheube rasam ze i sa wang gu lei. Zaine Kumbuing ze anui hezieme da, zaine pa ze nneumpeu de lei, be chî ra de lei. Nneumpeu ge du lungkanchui chame de lei kacheube kechîngme ne sa diakbe anui chîkuabe bam de lei. Chipau ziegene a gu channel ze like, share, subscribe tew ai ze, nangnui ne ngking ai lak ze lei zai ndu mâsam ga lei, leu lei ze nangnui like tew ai, zaine subscribe tew ai, share tew lau kacheube ze i a lam gene ningnui du kiam mai de lei. Zaine chunage i ne samsa wang rabe ze, rasuang ne kebang teibe kacheube ze i sai ra de lei. Zaine samkat sa he gu rei, kechîngme rasam ramme ze anui chî rabe hangge, i ne tei aibe tak ze Indiame independent pat tibe chângge sa tat tibe, lung tat tibe rasam leine za, the now generation, chuna rehei kacheube ge i tei ai ze bam de lei. Zaine nneumpau hega lungduang rehei gene independent pat makbe lungki gu rasam leine ze, nriampeu rasam sa sua mak, mpampeu rasam sa sua mak, ngkuampeu rasam sa sua mak, nneumpeu rasam sa sua mak ge, anui nneume pau hega lungduang rasam gene, rehei gene chu ze, Indiame independent pat tibe lungki gu leine za, middle generation acheu ze i tei de lei. Zaine hera ze kahimraibe ting, zaine kedei peirei lungkeu raibe ting rasam ram leine za ancient generation story acheu ze i tei de lei kacheube ze, i mâ rasam sa tâne aize i sa bam ra hang â sa wang lak tibe ramme, ketai kam lak tibe bambe ziegene, apau rasam kangkingme ramme, a gu channel kangkingme leine chîkua ze bam rabe hangge, azang a, acheu saibe ze apau gu rehei gu da, apau gu generation da kacheube chî rabe hangge i sai de lei. Aize, mâ rasam sabe ge nda kechîngme gu leusedu, rehei sunggang keli bam da, zaine hera ze kahimraibe ting bam da, zaine India independent pat tibe chang rasam leine za, anui ne ning ai ra peting ketiebe hangge ning ai gu lei, leusedu Indiame independent pat tibe za, Anui du lungkeu ra besua kakna ne pat kau rei lei kacheube chi a de lei, hangkat rehei du hangchangme rei lei. Nzi kum mei ne Platinum Jubilee Indiame lu rei de lei kacheube ze anui chi a de lei, chipau ziegene chuna rehei ze i pe rasam ze tei de lei, chize hangkat rehei du hangchangme rei lei kacheube ze anui chi a de lei. Zaine middle generation, zaine ancient generation kacheube leine za, anai ki rasam ram ze anui ning mau ai mera, ning teguak kai mera ba hangge ze, Indiame independent pen mak pelungki ga Assam, Manipur, Nagaland ga lei. Chize anui chî mi a kanangbe bam de lei. I chuna Assam ram ge lung ze bam leu se du, chipau rasam ram za, Assam, Manipur, Nagaland kacheube ga beting rasam ram de lei kacheube ze anui chi a de lei. Leu se du chunage rasuang kebang kangkutbe rasam kacheube za, rasuang ze, i ne numaibe, zaine i ne ning aibe za, niangnuampeu gu lei kacheube ze anui chi a de lei. Zaine ’nriampeu de lei kacheube ze, i a lungge approve tew aibe bam de lei. Zaine i mâ rasam sa wang aibe ge, i peleu ramme i tew ai ra ngau rau de lei, ketewbei ne lau dizai na i a ruak i kakesang da, kechui hia kambangbe gi tewbe gum ze ’mbang sang tai dadi ga, i peleu tewlia ra ngau rau ze samki gene saibe chui du bam, zaine peleu du samki du sai mak, zaine peleu du tew makbe chui du bam lei. Lesu peleu keduine bambe ramme i te tew ai tau ai ze bam de lei. Lesu heleu tiebe kacheube ramme, nane nangnui hingrim ra hing ze i tewlia mak de lei kacheube ze chi a de lei. Chunage rasuang kebang teibe ze i sai ra dei. Zaine rasuang rasam â i sa sua mak ku, lesu du kebang teibe kacheube ze bambe ziegene kechîngme ne heleu tewbe du bam, zaine pe rasam du lamui lei, lesu du miram ki rasam ze sai dege hangsame ze, miram ki rasam keta kedau sa se lau acheu patpatbe ziegene i pe rasam â sa mak ku lei, kane pa kebang teibe rasam runne i sai gu lei. Aize niangnuampeu rasuang ra numai lei kacheube ze a gu approve zaine ’nriame ram lei ze rasuang rasam sai da zaine, a ki rasam da kacheube nangnui du. Chuna rehei kechîng mâ sa ta di ze henam du chîkuam du bam ra numai dau dui lei kacheube i sai de lei. ’Nda anui paume rasuang ze, pa ze pezeu yi ze kedei peirei lung ze bam lau dadi ga, ’ngkime kebang zuawangbe gene ’ngkime leu hang mengeu lu lu ze pa kebang keu ze bam de lei. Chize heleu di ne zuawang kau mak de lei, hena ’ngkane zuawang kau dadi ga pa ze ’ngkime leume hang mengeu du kebang keu ze bambe ge, penui ze ’ngkeu hang ’ngkeu hang ai dadege, penui ze penui si tewbi, penui si tewbi hang ze heleu pat ze, rasuang gu kebang chang ze bambe ziegene helu tâtew ze tatrua ze, kedei lua pethum kehu hube helu tâtewbe gene, penui ze, penui samsa pat mak lesu penui lung ge, penui kilam pak wang rabe lungsui ning ze, penui kilam wang rabe hang ziene kedei lua hu hube ge penui senpie ze, hezeu ze bambe ge, penui ze chîng hang dadege, pedung ruage pesuitew langbe pui acheu ra da chînglangpui ze heleu pat ti lau dadi ga. Mai kat ka chi kebangme bau hang mengeu du ze pa ne, ke lei, anui kilam pak ke lei, helu tat rabe ’nchak tew lu ze, helu tatbe ’nchak tew lu ze, anui kilamme pa wang ke lei, ze kacheu che lei, dadege, pasua kahename ramme za, penui kilam pak wang ra kedei, senpiebe gena, ning pat lak ze bambe ziegene, ’ndaigum ze anui pakchi a lau, ze kacheu che lei, kagene, kedei lua hube gene senpie dege pesuitewbe pui za, peram hua zi pa lungbe bam ze kedei ze, ’nchat chî di lau dadi ga, anui pak dui lei, ze kacheu che lei, chipau ziegene, penui kebangbe bau, rasuang gu kebangme bau pak rabe mai ge, helu mi ra tatbe ’nchak tew lu ze, penui ze helume tat kai mak ze, penui kilamme, penui ramme pa wang dai di che lei. Dadege hegî di ze lumieme wangbuibe hî wangchang di ze, penui ze wang mak kau tâtewrei sui ze, rasuang ze, acheu ze pa pe lung ge ning ai ze kau tâtew wang mak mei, acheu le lu ze, apau chu mai dadege kie lei. Azangme wang mak ka ze, pi ruai zaine peu ruai ke lei ze, penui peu ruai dadege, penui peube mai ge ze ting ne ting, ting ne ting, tingmuî tingsia chu di lau dadege, hedui ze di nam di ze, heguame zina pipa ngau lube ziegene ei, aize, ’ngkime kebangme bau ze pak ti kau de zei ze heguame zina pipa ngau lube ziegene, kechîngme heleu tew aibe bam de lei. Chipau leu ze mâ ti mak ta ze, I tewlia ra de lei, leusedu, I heleu kedadabe ramme I tewlia mak ku lei, kacheube ze nangnui ningchî ra de lei, pe rasam sa sedu, peleu â I tewlia mak ku lei ze I sa sa mak ku leusedu. O, azang apau chui ga peleu tewlia mak ka zei, kacheube ze nangnui chî a ba hangge, I sa ’ntuai de lei, kacheube ze chî a de lei. Chidaze, kechîngme ne heleu tew diak kaibe leu ze, kedui ne kau dadege, a ruak sia leusedu, I pe kie chî a ba hangge, zaine kechîngme ne sa diakbe, heleu tew diakbe chî a hangge I tew ai ra de lei. Tingrui rui lu tingchie pe tige rasuang bang pui pak ti, kei gua kei dige dui ne nam di. Heguambe mipipa ne ge la lei rasuang gau, acheu ze, kechîngme ne heleu tew diak kaibe bam de lei, chipau ziegene, a gu channel ge I kai ze sai de lei. Apau rasam sai beibe gene, ’nriampeu name ramme ning mai mera dei kacheube ze, alam gene ningnui du kia mai da, namai apau gu channel pie ze kangkingme leine haimena du tua da.